Chukani ku mau tangi tangi nai Thola khak cha ngai Chai sha orang cha Tong thagui tong nai vai sha Sajang ni boyan si bai Baberai cha ya kum no ka nai Sajang ni boyan si bai Baberai cha ya kum no ka nai Chukani ku mau tangi tangi nai Thola khak cha ngai Chai sha orang cha Tong thagui tong nai vai sha Kai torni hani oi tong mai ro Kai torni hano manai Tabu khak kham nai borok kham sajang Borong no khak chang renai Khao susrai no bole ham jago Rena han mano manai Sajlang ni boyan si bui Baberai chaya kum no kanai Sajlang ni boyan si bui Baberai chaya kum no kanai Chukani ku mau tangi tangi nai Thola khak cha ngai Tai sha orang cha Tong thagui tong nai vai sha Aku furong nak ketharanai dok bini besar nai kai tor nai mati songi shatog kai tor ni hale borong no sajlang ni boyan si bui baberai chaya kuno kani sajlang ni boyan si bui baberai chaya kuno kani chukani ku mau alwi tongi Thola khak cha ngai Tai sha orang cha Tong thagui tong nai vai sha Sajlang ni boyan si bui Baberai chaya kum no kanai Sajlang ni boyan si bui Baberai chaya kum no kanai Chukani ku mau tangi tangi nai Thola khak cha ngai Tai sha orang cha Tong thagui tong nai vai sha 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 Hambai Balaki hambai pastor purbo debor mano angke to bono kaka hino bini resamong resam na ningke na nike buarok se kakarai na nai thangu belai kokborok kutu ningke belai kuba khana thogo I don't know note hamari klaitung taisingo announce klaimani closing prayer ni abo tabuk angralia jeng tabuk 15 minutes break na nai 15 minutes break ni ya gulo jeng hai no hai kuthum lai pinai kuthum lai chin bus kangote bo resap kereng rok resap na ne sina kereng rok phaisok paijak borok na jeng zora renai abani bagai tabuk 15 minutes break jeng na lai nai abani ya gulo jeng hai no hai oro kuthum lai pirano ambai jotono ingke bukuk Phalguni deborma nung tumung yango tongo ingke kisa oro report kapega ke sanai bukuk Phalguni deborma abuk 15 minutes break o next session o je items rok tong mani ang abo saklai rinai
je saklai jang mani norok tumung oro tongo ke norok oro phai report khai phai di MPC choir team Udaipur Baptist Association Evangelist Mrinal Deborma Vishwavani Tripura Sikla Ananda Jamatia Tripura Presbyterian Church Synod Ms. Tracy Koloy Mr. Petro Jamatia Union Baptist Association Miss Joyanti Deborma, Tripura Presbyterian Church Synod, Miss Jania Jamatia, Udaipur Baptist Association, Mrs. Khumulwng Tripura, Sabroom Baptist Association, Evangelist Ninel Deborma, Vishwavani Tripura, Khumulwng Pastoral Amchoy Choir, Tripura Presbyterian Church Synod, Mr. Jogot Pran Deborma, Vishwavani Tripura, Mr. Swinton Jamatia, Hallelujah Choir Team, Kokba, Sonjoy Deborma, NLDC, Christo Halog, Mrs. Sunita Deborma, Miss Khani Deborma, Tai Beyond Deborma, Kokba, Mr. Amrit Deborma, SNBA, Mr. Modon Mohan Tripura, Hatsuk Hapar Baptist Association, Mrs. Dipali Deborma, Khumulwng Baptist Association, Mr. Baithang Deborma, Khumulwng Baptist Association, Mr. Sion Deborma, Khumulwng Baptist Association, tay Mrs. Sobita Deborma, Khumulwng Baptist Association. Norok tumung tongo hengke, orok hai kesa report klai paina ni bagai koizago ambai. Obo jetabu bumung saklai jang mani obo tini ni last session ngai, te o session no jengno kai toni kok thai bai khaba survey kok sanai Chini Reverend Dr. Biswajit Jamatia. Te o session no Chini yapramung butong nai, ambai.
Hello. Choir team rong no koizago stage of hai lead khai pe na ne bagi tabo sini jorang ngai tong kha. Choir team rong no koizago pasang of hai suno sa Mumbai lead khai na ne bagi. Je phatara tong nai rok norong no koizago bising ha pai na ne bagi. Sini panda cengceng lai pisinai. Sini 15 minutes break bike ha. Deze resapna ni bumung rok rezak tong mani. Norok tumung orang sok paizak ngangke. Norok yanggo peskango pai ane orang kisah report klai pedi. Sini panda nai thogrit lang mana ni bagi. Hello, check. Hello. Seng joto pal khirsap lainai poito sanai rok ni bagai ham thongma tongo bono suinai ke sini senior pastor sini reverend dr nafrai bono seng joto pal khlai kai tono lobby sap laiwan Hello. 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 Hello.
halo. Do ceng lah sini. Corana benar na nangwa.
to love the Hambai choir team rok no tabuk puila o session no zora rezagnai Chini Khorang Tripura Achuk Hapar Baptist Association ni Khumulwng Modon Mohon Tripura Achuk Hapar Baptist Association ni bono o zora yapazago tei bini yagulo tiar tongna ne bagai ang koinai Mr. Jogot Pran Deborma Vishwavani Tripura. Borok yarangi tong sani ang Chini o festival ni theme no isa porinai ni musungo Kokborok by porinai ang waisa porinai te abani yagulo chengjoto na palki abana salayen Lob Mung 149 verse 1 Subrayung no lob di Subrayung ni thani ketal recap mung recap di bini kok nanai rok pal kutum thani bono lob di ai di jeng tabuk palke salainai ani uklugo no rok sadi Subrayung no lobdi Subrayung ni thani ketal recap mung recap di bini kok nanai rok pal kutum thani bono lobdi aitor lob zaktu Cek. Belekan hambai jora kahamon muni bagai. Ang resapnai Subrayung no khabai sini Reverend Nokul SSBA bo kisah bo sawai sini mengerke bo ni suija tai trek bo yang ripake boleh kai jangai. Abani yagolo tabuk ani gana ni thanai Dikon Chandra Deborma SSBA Khaktal Baptist Church bini campus abu bolo samnai abu live samnai paithago. Tini no paisinai ang tai khanani bagai narglia. Tai orden sungno balai hambai sung resapnai rongno kaitono lobnai rongno norok support khainan bagai norok sungno subamani bagai sini okara rongno balai hambai norok or samungno bisa kedengma tangai tini o samung sengai tini puila o samungno rai samani bagai Presiden Dr. Napurai Sar tai abani yagulo sini kabangma adong rok norok no balai belaka hambai maru norok no bisingti tai usang kaitor no lob nai rok kusuko kathang ni norok nai mani bagai kaitor no hamari khlaijeng tabur sabnai subrai no khabai Reverend Nokul Deborma SSB boni composer komuni komthengjak track baithago live resapnai Chini sar Reverend Nokul nung jekhani tongo nini track no kisa tam phaidi Chini sar puila live resap paigranai ang koi naraknai Chini sar jekhani tongo bo ang resabi tongsini no pai siteng bini track no tam phaiteng paithago bini resam no puilang sinai Chini Dikon Chandra Deborma Khaktal Baptist Church SSBA boni resamung nang puila resabi paigranai ano hamjak nai balai musa totokse ano hamjak nai ano khairok nai যদি bo phayang ke tak sabi paisini ta
Yakhili beli tongku yakhili ragu khabai wanai tongku khaban sirang Yakhili beli tongku yakhili ragu khabai wanai tongku khaban sirang nang hai maya genang kebo nang hai maya genang kebo nang hai maya genang kebo o kai to nang hai maya genang kebo ano hom jang ano khai rong na ano hom jang ano khai rong na ani lang manor nai pha o kai to ano mo thang nai sa ko boi tha Oh, cek. Oh, zora rekai to sai malia. Tangsa hani sama ba. Okay. Ah, okay. Thank you.
Thank you. Khana ni bagai tongsin deh, abo please Isha. Khana ni bagai, khana mang khangke. Tong.
Hambai takuk modon mohon Tripurano asuk orang tili leke resamung resabai kenari mani bagai ang tabuk koinai macang jogot pran deberma Vishwabani Tripurani ini sorana paina ni bagai te abon ia gulo ang pohor te Tracy no koinai borong ni duet ni bagai tiar tong nani. Musicians rong no koisa goyang bas kanggo paina ni bagai borok na naising tete ceng tabuk sekang pohor by Tracy no zora renai aban ia gulo macang jogot pran deber mano zora rezak sine Tracy by pohor resabai tong prubo ang koinai musicians rong no nor kisah yang bas kanggo pai tong paina ni bagai. Hello, check. Hello. Hello. Hello, check. Kaito no hambai pula no cheng no jor wan bagai cheng sabi tongo o jishu nung or chamong sejak Dr. Surajit Debarma Shillong TCF ni. Track please.
Shah